üstesinden gelmek çok zordur. Lakin verenin de alanın da Yüce Allah olduğunu çok iyi bilir beyimiz. Bize düşense beyimizin yanında durmaktır kardeşim.
Hadi bakalım vakit geldi. Anam ölmedi. Onu götüremezsiniz nene. Bırakmam anamı. Yapmayasın böyle. Ne konuştuk seninle? Olmaz nene. Anamı götüremezler. Gündüz'üm. Götüremezsiniz anamı. Müsaade etmem. Ceylan götürdü anam. Anamın yeri Akço'daydı. Kara toprak değildi. Ben güzel anamı kara toprağa koydurmam baba. Yiğidim. Gündüz'üm. Veren alan da Allah'tır. Allah'ın takdirine boynumuz kıldan incedir. Canım anam. Güzel anam. Bizi bırakma. Bilesin ki ölüm ayrılık değildir Gündüz'üm. Güzel anam. Kardeşim seni istiyor. Hadi kalk ana. Birbirlerini sevenler aileden buluşurlar. İmrana gider. Lakin er geç biz de yanına gideceğiz. Canım anam. Nasıl burada hep birlikteysek orada da hep beraber olacağız. Hem senin kardeşlerine mukayyet olman lazım. Haydi yiğidim. Kendini toparlayasın. Anan da seni böyle görmek istemezdi. Dirayetli olasın yiğidim. Dirayetli olasın. Benim güzel anam. Ceylan güçlü anam. Ceylan güçlü anam. Evladım. Osman'ımıza süt lazım. Babamıza hiç yeni doğum yapmış bacımız da yok. Yeteceğiz. Artık Bey. Buyur beyim. Tez şu arabalara haber salasın. Osman'ımın sütüne ihtiyacı vardır. Getir. Buyur bu senindir bey.
şu Bizans'ın yavan şarabını Tekfur. Artık Türk kanı içeceğiz. Türk kanı mı? He, Türk kanı. Hem de en koyusundan. Ertuğrul'un kanı. Yine ne var dilinin altında? Ertuğrul'un kanadı yaralıdır Tekfur. Ertuğrul'un avradı ölmüştür. Biz de bir daha uçmasına müsaade etmeden o yaralı kanadı koparacağız. Söylediklerin güzel. Güzel ama ben güzel sözlere değil, güzel fikirlere önem veririm. Ertuğrul'un topraklarına akın akın alimler, tüccarlar gelmekte. Tez vakitte bu topraklarda Türk varlığı perçinlenecek. Biz de buna müsaade etmemek için tüccarlara saldıracağız. Ertuğrul'un kanını içmekle ne ilgisi var? Ertuğrul'un casusu Ares, yani Ahmet. Bunu Ertuğrul'a uçuracak. Ertuğrul da güya sana tuzak kuracak. Ama asıl tuzağı biz ona kuracağız. Ah Tekfur ah. Bizans'ın şarabını bırakıp Türk kanından bahsedince aklın nasıl da açıldı ha? Ha? Bütün bunların karşılığında ben de senden bir hediye isterim. Söyle. Ares. Onun kellesini ben alacağım. Tuzağı nerede kuracağız? Armut adında Cevval bir hatun. Onun tabakhanesinde. Bütün bunları düşündün mü yolcu? Komutan Ares geldi efendim. Öyle öyle. Gelsin. Avcı kuş pusuda bekleyecek Tekfur. Merak etme. İkimiz için de av vaktidir. O da kimin nesi böyle? Yolcu. Yakında sen de tanıyacaksın. Tuhaf. Boş ver onu şimdi. Biliyorsun. Ertuğrul'un hatunu öldü. Evet, biliyorum. Ertuğrul şimdi yaslanır. En zayıf hali. Biz de bundan faydalanacağız. Peki ne yapacaksın? Saldıracağız Ares. Tüccarlar Ertuğrul'un davetiyle onun topraklarına gelmekteymiş.
vergi tayini. Ertuğrul nerede? Ertuğrul nerede? Ne gördün söyle. Tekfur'un saldırısına hazırlıklı olacağız. Ertuğrul geldiğinde Tekfur'la birlikte ölecek. Selçuklu'yla iki ayı savaşa sokacağız. Ertuğrul Halime'nin yasını tutacak kadar yaşamayacak. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Ölüm, ölene bayram iken kalanlara matemdir. Hüzündür. Yüce Allah buyurur ki, her nefis ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz. Merhume Halime Hatun, Ertuğrul Bey'e 3 tane aslan gibi evlat vermiş, yiğit bir hatundu. Analık makamı öyle yüce bir makamdır ki, Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde, cennet anaların ayaklarının altındadır diye buyurmuştur. İşte Halime Hatun da bu yüce makama layık bir anaydı. Allah onun makamını yüce eylesin. Bilinsin ki sevenler için ayrılık yoktur. Bu dünya hayatı gelip geçicidir. Vadesi dolan bu dünyadan ahiret yurduna göç eder. Bizler de bir gün o saadet diyarına göçecek. İnşallah burada olduğu gibi orada da yeniden kavuşacağız. Allah bizleri dünyaya dünya kadar, ahirete de ahiret kadar kıymet verenlerden eylesin. Amin.
Müsaade buyurursan biz de yanında kalalım. Acını paylaşmak isteriz. Babaya gidin Turgut. Baba size emanettir. Buyur Hüseyin Bey. Evlat, hadi. Gayrı silkinip ayağa kalkma vaktidir. Yüreğindeki acı tazedir. Dirayet göstermek güçtür. Lakin sabırlı olmak gerekir. Senin sabrın, metaletin ahaliye de güç verecektir. Benim yüreğimdeki acı bir yana. Ben 3 evladımı anasızlığa nasıl alıştırırım onu bilmem. Peygamber Efendimiz nice ölüm acılarına göğüs germişti. Zevcesi Hazreti Hatice'yi ve amcası Ebu Talib'i kaybetmiş. Ve bu onun şefkatli yüreğine çok ağır gelmişti. O kadar ağır gelmişti ki zevcesini ve amcasını ahirete gönderdiği yıla hüzün yılı denmiştir. Hazreti Hatice ahirete göç ettiğinde Efendimizin evlatları vardı. O öksüz yavrularına bizzat kendisi baktı. Onları muhafaza etti. Ümmetin onca derdi arasında evlatlarını hiç ihmal etmedi. Sen ki kutlu bir davanın neferi, ahaliden mesul bir beysin. Herkes umut içinde senin yoluna revan olmuştur. Eğer dirayet göstermez de yılgınlığa düşersen, senin davana baş koyanlar perişan olup yollarını kaybederler. Ne kadar dirayet göstermeye çaba etsem de o imtihan bana çok ağır gelmiştir. Lakin bilirim. Takdiri ilahiye boynum kıldan incedir. Veren de Allah, alan da Allah'tır evlat. Verdiğinde şükrediyorsa, aldığında sabır göstermemiz gerekir. Yüce Allah Bakara suresinde buyurur ki, andolsun sizi biraz olsun ki korku ve açlıkla, mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle sınayacağız. Sabredenlere müjdele. Onlar başlarına bir musibet geldiğinde, doğrusu biz Allah'a aitiz ve kuşkusuz ona döneceğiz derler. İşte Rabbimin lütufları ve rahmetleri onlar içindir. İşte doğru yola ulaşmış olanlar da bunlardır. Sen nurunda canından vazgeçtiğin bir davanın neferisin evlat.
de karnını doyurmayı bekler. O küçücük bedeni daha buna ne kadar dayanır bilmem. Osman'ın bir süt annesine ihtiyacı vardır. Osman, Allah'ın izniyle arslan gibi olacaktır evladım. O çocuğun sahibi Allah'tır. Allah, çaresizlerin yegane çaresi. Dertlilerin tabibidir. Kimsesizlerin kimsesidir. O kendine sığınanları, kendisine emanet edilenleri yarı yolda bırakmaz. Her daim kapılarını açar. Sabırla tevekkül edeni mükafatlandırır. Şimdi sen yoluna gidesin. Yola çıkanlardır zafere kavuşanlar. Yola çıkanlardır rahmete kavuşanlar. Yola çıkanlardır destanlar yazanlar. Bilesin ki Allah'ın rahmetinin hududu yoktur. Osman için de hayırlı kapılar açacaktır inşallah. İnşallah. Allah yolunu açık etsin evlat. Amin. Yiğit kardeşim benim. Gayranımız gitmiştir. Lakin biz anama yine kavuşacağız. Hem anam bizi görür, izler. Biz güçlü olursak o da sevinir. Allah'ım yardım et ya Rabbi. Babam nasıl yiğit bir bey olmuşsa biz de babama layık evlatlar olacağız. Anamıza, atamıza yaraşır bir bey olacağız. Şimdi bize dirayetli durmak düşer. Siz korkmayasanız ben hep yanınızda olacağım. Hayman. Osman'ımızın ahvali ne olacak? Sütsüz nasıl yaşayacak? Ovada süt verecek hatun yoktur. Alper'den haber beklerim. Allah büyüktür. Osman'ın annesi de nasip olacaktır. Allah bu masum yavruyu çaresiz bırakmayacaktır. İnşallah. İnşallah hayırlı bir haber alırız Hayman. İnşallah kızım. Ertuğrul Bey geldi mi? Daha gelmemiştir Hayman. Peki kızım.
Anam bu acıyla nasıl yaşasın? Kara toprak çukurum olaydı. Mezarımda sana can olaydım. Ah! Devletimin tehlikeli ucu beşiğin olacak. Mezarın oldum. Yok Tolga. Yok bu zatım çaresiz. Kor yüreğim yangındır. Kadere isyan olmaz bilirim aklımdan. Evlatlarım için. Babam için. Bana güç vermesi için Rabbime sığınırım. Ulan. Anasız kalan evlatlarım. Bana sütünden mahrum Osmanlıma güç ver. Başım dik, gönlüm mutmaindir Ertuğrul. Gözyaşım sana yoldaş olsun. Sevdam sana kalkan olsun. Mavi gök dostum. Yağız yer sırdaşın olsun. Çetin rüzgarlara kulak verirsen söylediğimi duyacaksın. Yağmur akıtacak cemaline sevdamı. Seni Allah'ıma emanet ederim Ertuğrul. Bilirim ki o emanetimi koruyacaktır. Öyle mi? Allah. Allah'ım güç verirse. Osman'ın aç bir ilaç kalmaması için bize yardım et. Onun derdine derman olacak bir insanda bulun. Yazımız bile cenktir Akdolkan. Evlatlarım beni bekler. Gözü yaşlı anam beni arar. Osman beşiğinde aç uyurken yazdı. Damla bana aradı Akdolkan.
vermem. Evladımı vermem. Sütüme doyamadan kara toprağım oldu. Ne kara toprağı ne de senin uğursuz ellerine vermem. Acın acımdır hatun. Bu dağın başında yasın yasındır hatun. Hele beni düşman değil, ağabeyin belliyiz. Gayrı oğlum kara toprağındır. Onu kimseye vermem. İkimizin de acı günüdür. Ben indi hatunumu toprağa verdim. Üç evladımı anasız koydum. Osman'ımı. Gözlerimden yaş gitmez. Ellerimden kara toprağın kokusu çıkmaz. Sen de evladını kaybetmişsin. Evlat acını gördüm. Yasıma yas ekledim. Bırak hele bu acı gününde yanında olayım. Evladına son vazifende bir Fatiha okuyayım. Başın sağ olsun beyim. Senin de acın büyüktür. Ben evladım acısıyla nasıl yaşarım bilmem beyim. Evvela vazifeni yapacak. Sonra yasını tutacaksın hatun. Bırak. Sen edemezsen senin için evladını mezara ben koyayım.